Iya, oke sob. Kalau tadi torang so menyusuri hutan, menikmati keindahan alam, sekarang ini torang ada mo lia tempat wisata buatan. Nah, kita ada di Wale Nereiden, masih di Kota Tomohon. Nah, di sini ada tampa wisata yang lebih cocok for ngoni yang hobi fotografi atau foto-foto. Karena di dalam ada banyak spot-spot foto menarik, bahkan tempat ini terkenal dengan rumah miringnya. Kira-kira seperti apa di dalam? Mari jo iko pa kita. Iya, seperti yang pemirsa boleh lihat sendiri ya, di belakang saya ini pemandangannya persis sama deng torang lagi ada di Eropa, tepatnya ada di Santorini, Yunani, pemirsa. Tapi ini bukan di Yunani, bukan di Eropa, tapi tetap ada di Sulawesi Utara, lebih tepatnya ada di Kota Tomohon. Memang suasana di sini, pemirsa, dibikin ala-ala Eropa begitu, ada yang mirip rumah-rumah di Belanda dan sebagainya. Yang penasaran nanti datang jo pasiar ke sini. Nah, oke sob, ini dia yang jadi salah satu ikon di sini juga, yaitu rumah miring ya. Bisa lihat di belakang saya ini ada dua bangunan rumah yang memang dia ndak berdiri tegap seperti namanya rumah miring. Ini Wale Nereiden sebenarnya awalnya cuman rupa kobong-kobong bagitu sob, mar dorang ada bangun satu rumah tinggal for jadi tampa istirahat keluarga. Kong abis itu dorang rubah jadi tampa destinasi wisata dengan spot foto yang bagus skali. Nah sob, di sini memang cocok skali for ngoni yang suka pake sosial media, mau Instagram, Facebook, dan sebagainya, karena banyak skali spot-spot foto. Mau datang siang bagus, dan kalaupun datang so agak lat, datang so agak malam, tetap juga masih bagus. Tapi pastikan kalau ngoni mo bafoto, kalau memang agak kurang cahaya, mungkin boleh bawa lighting sandiri. So, for ngoni yang belum sempat batabung for mo pasiar Eropa, nah, lebe bae pasiar jo ka Tomohon, sob. Tau-tau dekat, murah lagi, kong ngoni boleh dapa foto yang ndak kalah bagus deng dorang yang ada pasiar di Eropa. Nah, sob, bagaimana? Apalagi yang generasi milenial, sayang skali kalau ndak pasiar ka sini. Inga bae-bae, depe nama Wale Nereiden. Yang penasaran mungkin mo kepo-kepo dulu sebenarnya seperti apa penampilan di sini, boleh cek dorang pe Instagram, ada Instagram @walenereiden. Nah, memang depe arsitektur di sini beda ya dengan tempat-tempat yang lain. Memang di sini betul-betul spot wisata buatan, pemirsa. Jadi ini bangunan-bangunan sengaja dibuat supaya jadi tampa for bafoto, for mempercantik ngoni pe sosial media. Ya, anak memang dari hobi, dari lihat di YouTube, di apa, dia inspirasi ingin jadi apa, ala-ala Belanda. Kalau dihitung dari modal masih belum, Bu. Cuman ya memang sudah ada pendapatan waktu opening agak bagus. Cuman setelah ada pandemi memang kita tutup total. Baru berapa minggu terakhir ini kita buka kembali, Bu, supaya orang lebih mengenal kembali, Bu. Ya, untuk sementara.